Hola, Hola, ella es Aura Duarte. ella es Mariana Duarte. Me pueden decir también Mari, los que quieran, estamos en confianza. Marien, yo le digo. Y a ella le pueden decir Aura o Auri o como quieran decirle. Menos Aurora. Sí. En este video vamos a hacer 50 cosas sobre nosotras, pero vamos a hacer 25 y 25 cosas. Empecemos. Primera. Odio a las personas con alguna clase de discriminación social. 2. Últimamente le he cogido un grato amor a los tenis. Sí, ahorita andan tenis a toda hora. Quiero como 1000 tener clases. Bueno, yo primero no sé leer el reloj de agujas, la verdad. Tiene que decir la hora Tiene que decir la hora completa. digitalmente. Ajá. Y 2, me dan miedo los bichos voladores. Todos los que vuelen me dan miedo. 3. Bien. Soy muy sensible aunque no parezca. Lloro con facilidad. Por todo, por cualquier video, por cualquier marcada, por todo. 4. Me pueden ver cantando y bailando en la calle si escucho una canción que me sé y que me gusta. Esa soy yo. Si me ven por ahí ya saben, soy yo. 3. Mis 2 ciudades favoritas de Colombia son Medellín y Bogotá. 4. No he durado con ninguna pareja más de 8 meses porque pues no es por mí, bueno, puede que por mí, es que no soy como muy de nada con una persona tanto tiempo, pero pues cuando quiero mucho trato de que pase tiempo con esa persona, pero no soy como eso. 5. Los animales me enamoran y le tengo un grato amor y respeto a los elefantes, a morir, los amo. Y 6. Puedo ver todo tipo de películas porque soy fan al cine, me encanta ir al cine, ver películas y todo ese plan. 5. Soy 1,5 metros lleno de amor, literal, o sea, soy súper bajita, mido 1,50 y algo. 6. Odio el color rosado en todo, en la ropa, en las cosas, no me gusta el color rosado para nada. 6. 7. Grito como loca si veo algún bicho, mariposa, saltamontes, alguna maricada, grito como loca. Fabuloso. 8. Me leí un libro, el de Eclipse, en una semana. Estaba muy obsesionada con ese libro. 7. No he montado en avión todavía, tienen que saberlo. Pues vengo de España y monté cuando era pequeña, cuando venía, pero en realidad ahorita de grande no he montado en avión todavía. Porque yo pues sí, he viajado por tierra la mayor parte del tiempo, no sé por qué, pues aún Yo viajé no lo he una hecho. vez. Pero bueno, Una vez. 8. Me encantan los tatuajes, tengo uno, toda mi familia sabe, pero pues me quiero hacer otro pronto, ojalá, espero, ya pedí permiso. 9. A veces tiendo a hablar mucho cuando estoy feliz o hiperactiva. Exagero. De todo. Hablo de cualquier buja hasta Y el habla clima. muy rápido también. También, sí. 10. Mi héroe favorito es mi padre. 9. Tengo solo como 2 mejores amigas en la vida, o 3 amigos muy especiales, muy cercanos a mí, que hacemos todo juntos, pero que nos vemos como cada año, pero la amistad sigue siendo tal cual, o sea, sigue siendo muy bien. Y pues mejor amiga que es mi hermana. No tengo así, no soy muy compinchera y dada a tener un grupo social enorme, no, la verdad. 10. Mi estación favorita es otoño, me encanta otoño. Nacimos en otoño. Nacimos en esa estación del año, Somos entonces me otoñales. encanta otoño. 11. Me encanta viajar y conocer sitios nuevos. Me encanta, me encanta. 12. Mi pizza favorita es la vegetariana y siempre la piden por mí. Es que solo como esa y soy readicta. Quien Entonces, está con Laura toca pedir esa y todos comer de esa porque pues ella es la única que come. Entonces, o sea, sí, si no piden esa no como más. Soy como un poco exigente en esa cuestión de la pizza. sí. A menos de que tenga mucho frío. 11. ¿Ya dije 12? Sí. Me encanta el frío, odio el calor, lo detesto, soy como en un lugar del calor, no puedo estar mucho tiempo porque me frustro. Pero bueno, acá me ha tocado. 12, amo a mi perrito también, fue como el mejor regalo que mi papá nos pudo dar. O sea, la verdad, porque es súper cansón, es súper especial, entonces
me encanta, es como... Canción especial. En serio, es como un cocker negro, o sea, casi nadie lo tiene y él tiene una forma de ser muy él. Entonces me encanta, es como... 13. Tiendo a ser muy consentida y tragona cuando me llega. En sus días. En mis días. Pero reconsentida. O sea, no soy de genio jodido, ni amargada, ni nada, porque de por sí no soy así. Solo cuando estoy de mal genio o que no he dormido bien. Pero cuando me llega soy muy consentida. 14. Me gusta hacer reír a las personas. De por sí mi personalidad es así. Sí, O sea, tengo que hacer reír a todo el mundo. Hasta ella, o sea, en cualquier momento. Siempre la jodo o algo así para que se ría o para que... o me está lamiendo los oídos o me está jodiendo la cara para que la mire y me empieza a joder mucho. Es así. 13. Me encanta oler a rico y que los demás también lo hagan. O sea, me encanta una persona que huela delicioso. O sea, como que me mata porque yo recuerdo mucho a la gente por su aroma, entonces es súper rico. Y 14, me gusta hacer videos, la verdad lo disfruto mucho, hacerlos con mi hermana, es como algo que me distrae tenaz y es una actividad súper chévere, no por el hecho de que, pues, como que, ay, no sé, tú puedes meter a tu porque quieres ganar plata o algo así, no, pues, sí. Yo creo que eso lo hace mucha gente, pero pues en mi caso es porque realmente me gusta hacerlo, o sea, es muy entretenido de verdad. Te distraes un poco, sí, es cierto, sales de la rutina, y es como, pues, así te conocen otra gente, conoces lados buenos de ti, también. 15. Soy fan de la ropa, muy fan. Me encanta comprar ropa, vestirme bien, salir bien presentada, me encanta. 16. Le tengo un gusto, admiración y amor a maquillar y todo tipo de maquillaje, me encanta. O sea, soy muy loca, extrovertida y todo, pero siempre estoy como bien arreglada, me encanta maquillar, me encanta todo el cuento y hasta arreglar a mis amigas y todo el rollo. Si se dejan, ¿no? Porque pues no se dejan. Pero bueno. 15. En las noches es cuando más me gusta escribir porque me inspiro tenaz. Entonces me encanta pues escribir cosas en mi blog, tengo un blog privado, me gusta escribir cosas que pienso, siento y en las noches es como mi momento de inspiración. 16. Me encanta el café en todas sus presentaciones, en tinto, en frappé, en A mí eso todo, me gusta todas sus presentaciones. chino. Me encanta el café. 17. Quiero estudiar y hacer muchas cosas en mi vida. Entre esas me gustaría culinaria. Me gusta cocinar. 18. Adoro hacer cosas extremas. Quisiera ir a parapente, a bungee, a toda esa mierda. Todas esas cosas me encantan. O sea, todo eso me gusta. Yo 17. Para mí no hay mejor plan que viajar. Creo que lo disfruto demasiado. Me encanta conocer lugares nuevos y personas también nuevas. 18. Mis personas favoritas son mi familia. Me encanta pasar tiempo con ellos y pues ver películas en Netflix y estar tarde con ellos y reírnos y todo eso. Me encanta. Asados familiares. Sí. 19. Me encanta dibujar, de verdad, o sea, hice un dibujo que yo creo que les voy a dejar la imagen por acá. Por acá en la cara ya. En mi cara. Y es un tigre, un león. Se llevó, demoró toda la tarde haciéndolo. Me demoré toda la tarde, pero solo lo hice con marcadores y con marcadores que estaban acabando. Es que cuando nos da la inspiración y cuando queremos hacer algo lindo, bien, y solo solo con marcadores demoramos todo el día haciéndolo con tal y quede perfecto. Es que me encanta dibujar, pero rara vez lo hago, o sea, solo cuando me siento muy aburrida o cuando tengo como que despejarme o algo así, me gusta dibujar porque pues uno se distrae y se relaja. Sí. 20. Lila como color favorito. 19. Desde siempre he sabido que soy muy independiente. Hemos sido siempre muy independientes de mis papás. Hemos siempre sido como por nuestro lado, pero no quiere decir que no los queramos ni nada de eso, sino que siempre hemos sido así, independientes. Te amamos, mami. Siempre hemos sido muy independientes, entonces eso lo saben nuestros papás y por eso siempre supe que mi plan de vida era vivir sola en temprana edad, o sea, muy joven, ser medio independiente. Por eso me fui a Bogotá 2 meses a vivir en otra ciudad diferente. Me volví por mi familia, pero entonces quiero volverlo a hacer acá en esta ciudad cerca de ellos. Entonces espero hacerlo pronto, irme a vivir sola. Pronto, irme a vivir sola.
20. Mi nombre, Mariana, es por mi abuela paterna, o sea, mi nombre es por Mi abuelita. honrarla a ella. Entonces las dos somos Marianas, Mariana Duarte. Aquí va a salir en mi cara otra vez la foto de ellas dos. Sí, Muy nosotras lindas. somos Las dos Marianas. 21. Yo también, mi nombre es por mi abuelita, pero pues mi abuelita ya murió. Y ahorita por parte de mamá. Nos llamaron por nuestras abuelas, a las dos. 21. Los colores nudes para vestir. 22. Soy demasiado detallista y recursiva en cuanto a fechas y personas especiales. Demasiado. Yo 21, me encanta mantener organizada mi cama todo el día antes de irme a dormir, o sea, me encanta tener mi cama organizada todo el día para cuando me vaya a dormir esté súper organizadita, o sea, me fascina. Sí. 22, no soy muy dada al dulce, no me encantan los dulces, digamos, o sea, solo los marshmallows y como los noggies de chocolates. Los Ferrero. Son deliciosos. Deliciosamente Del caros. resto, pues no soy muy dada al dulce, la verdad. 23. Tomo mucha agua diariamente. Y 24. Todo pasa por algo. Y 25. Nunca digas nunca. Estas dos como ley de vida. 23. Me encantan los animales, perros, gatos, conejos, bichitos, marranitos, pajaritos, todos me encantan los animales. 24. Me gustan mucho las cosas viejitas. Yo creo que tienen bastante potencial, le encuentro siempre potencial lindo a cada cosa vieja y que tiene todavía, me encanta, es como lo vintage, me encanta. 25, cuando quiero mucho a alguien puedo llegar a ser muy romántica, aunque no soy muy dada a hacer cosas por alguien más. Creo que soy muy fiel primero a mí misma que antes que a otra persona, por eso no. Creativa, yo le ayudo con los detalles. Pero cuando quiero ser romántica, se me da y lo soy y soy muy detallista. Aunque no soy Y creativa, aunque no se me daría mucho, pero la creatividad. Ella es como, yo soy creativa en dibujar y en otras Pero cosas. detalles, todo eso. Pero para alguien, casi. Pero me gusta dar sorpresas, hacer feliz a otras personas. Ella recibe ideas mías. Prefiero hacer sorpresas a que me hagan, porque creo que la persona me encanta ver a otra persona feliz y la Además que la reacción. cuestión de dar un detalle con dinero, sino se valora más cuando uno mismo hace algo con sus propias manos. O sea, que es un Esfuerzo y con mucha cariño. no, exactamente. Y nada, o sea, Acá todo el mundo se quiere integrar en todo. sí. Toda mi familia nos ve, un abrazo y un beso a todos. A mis tías de Valledupar, de Medellín, de todos lados. Tenemos familia en todas partes. Las amamos. Y nada, un beso a ustedes también. Suscríbanse acá a nuestro canal. Coméntenos y díganos qué quieren ver en este canal. Nosotros lo haremos por ustedes. Y nada, Nos vemos nos vemos en el próximo video. Los amamos, un beso. Gracias por los comentarios. Mucho amor.